Si Mama tapi sindirin. Kemana dia? Emang dia kawan lengket nonton dangdut. Gendut. Gunting. Si Mama gendut. Ah, gendut, gendut kenapa? Kagak, nggak sakit nonton dangdut. Nih, si Mama, nih. Lu ingatan anak sewan lu. Ya, ya. Ah, begini Pak Edi dan Bu Nori. Yang mana maksudnya kedatangan saya kemari mengecek mengenai persoalan laporan dari si Endah. Endah. Laporan Menurut berita dari si Endah itu dia melaporkan mengenai persoalan kehilangan. Mak, kehilangan apa Bang si Endah? Nah, tuh bener. Belum tahu tuh saya. Bener kan? Oh. Hah? Iya. Saya belum tahu si Endah kehilangan, dia belum bilang-bilang sih. Menurut keterangan sih ada laporan sama PRT ke kelurahan. Iya. Katanya gelang-gelang Mak Nori, kalung juga pernah hilang, katanya naruhnya di laci. Apa bener, Mak? Bukannya pernah lagi, Bang Sip. Iya. Kalung saya yang gua undak itu hilang. Gelang saya yang gede hilang. Terus anting saya yang kesayangan saya juga hilang. Alasan Mak jual tuh yang anting. Jual di mana? Yang itu atau lagi yang gua jual mah. Yang gua bakal beli beras kemarin. Iya. Mak jangan suka beli beras bukan orang kan malu. Ntar aja ngomongnya sudah gak ada tamu, ada tamu ngomongin soal beras. Ya. Bukan, nanti bapak langsung nggak tahu gitu. Ini emang saya tukang beras apa? Jadi begitu PRT, sesuai apa yang dilaporkan sama Manori dan Po Eti ini, benar Bu Nori ini kehilangan gitu. Silakan Kak, Pak RT. Jadi apakah benar Manori kehilangan gelang dan kalung? Gelang, kalung, cincin, anting yang hilang, Pak. Oh, itu berarti salah laporannya. Lah, bukan. Salah. Salah. Lah, Katanya gelang, kalung, anting sama cincin. Ya. Di sini ada li, gelang, kalung, anting, cincin. Kenapa dia ngomongnya begitu? Iya, gelang, kalung, anting, cincin, apa habis, Nih, Pak. petain apa petain ini? Naruhnya di mana? Naruhnya di bawah ini, bawah tiker. Oh, di lemari. Oh, tiker. Tiker. Lemari waktu itu kuncinya kagak ada, jadi kagak bisa dibuka. Hei. Tiker. Buat tiker. Hah? Tiker. Apa sih lo? Bang Sip bagus kalau lagi begitu kayak kunyuk nih. Oh, di bawah tikar. Bawah tikar. Tikar. Iya, Pak. Kenapa naruh barang berharga di bawah tikar? Maksudnya saya mau taruh di lemari, kuncinya kagak ada, saya cariin. Terus pikiran saya sementara ini orang saya dari pasar, saya Iya, taruh. nggak ada orang-orang yang masuk ini, cuma saya, emak, masih mama. Paling si Enda dateng. Apa kira-kira ada salah seorang yang dicurigakan? Agak ada. Ada. Yang dicurigai enggak, Pak? Nggak ada orang. Siapa? Nggak ada, orang cuma si Mamat sama si Enda aja yang keluar masuk di rumah ini. Oh, jadi ada juga. Hah? Nggak ada. Nggak ada. Bilangin dong Bang Sip, saya nggak ngerti ngomongnya dah. Begini, Mak Nori saya manggil Mak aja ya, nggak apa-apa ya. Tapi ketuaan saya kalau dipanggil Mak. Maksudnya begini, jadi yang mana Pak RT datang kemari dengan saya, kalau emang ini lapornya sudah jelas, saya kan bisa mengecek siapa yang sebenarnya menjadi penjahat atau pencuri di rumah ini. Nah, sekarang si Mamat kemana? Itu dia, si Mamat nggak pulang udah 2 hari. Iya. Nah, terus? Ngomong-ngomong Mamat kemana nih? Ya, apa yang udah nanya? Mamat nggak pulang. Mamat nggak pulang udah 2 hari. Terus sih, saya cariin ke rumah Pak Amir. Biasanya dia main ke rumah Pak Amir. Saya cari rumah Pak Amir, katanya Nirin juga nggak ada, udah 2 hari. Dia kemungkinan perginya sama Nirin. Gitu Pak RT. Saya juga, Nirin juga nih ada di situ, gudang Pak Amir. Udah 2 hari nih. Iya Nirin, bujangnya Pak Amir. Iya. 2 hari kan? Nirin, 2 hari. Iya, Nirin. Nirin, Pak. Iya, takutnya kejadian kayak dulu lagi, yang baju si Enda dicolong, kutang saya dicolong. Jadi perginya si Mamat sama si Nirin. Iya, katanya. Katanya perginya kemana gitu? Kurang tahu dah, saya Pak Amir juga nggak tahu juga. Pak, silakan Pak. Ayo, ayo. Gue pada pergi tadi banyak nih gue. Di, Hah? tadi banyak. Emang banyak dipotongnya sih nggak tahu. Jatuh kali, Mak. Ada kucing apa kali makan ya? Ya biasalah. Ah, kalau gitu Pak RT, kayaknya kita selesai di sini. Kita langsung cek si Mamat, katanya suka nonton dangdut. Siapa? Si Mamat katanya suka nonton dangdut sama si Nirin. Bener? Siapa lu? Mamat! Udah jangan ngeselin mulu ya. Mamat, Mamat. Si Mamat katanya hobi nonton dangdut. Khawatir saya ini gelang manori ini digunakan sama si Mamat. Khawatir, bukan nyangka nih Mak ya. Maaf saja. Iya. Mamat. Si Mamat sama si Nirin. Kemana dia? Emang dia kawan lain kan nonton dangdut? Gendut. Gunting. Si Mamat gendut. Ah, gendut kenapa? Kagak, nggak sakit nonton dangdut. Nih, si Mamat, nih. Lu ingatan anak sewan lu. Ya. Lu mah ingat banget sekarang kali ya? Ingat kalau nggak lupa-lupa. Anak sewan apa gimana Pak RT? Waduh. Oh, yang jalan sono enak. Ada Yang juga begitu. lagunya di mana-mana mah. Nyari kesegaran mata aja, Mak. Enggak apa-apa. Sekarang gini nih, Iya. kita berusaha masing-masing ya enggak? Iya, pernah ngajaknya begitu tadi Tapi saya. ini dicoba dulu dong, Pak RT. Ah, Dicoba dulu. udah, jangan. Ah, ya. Ayo dong. Ayo dong, nggak enak kalau udah disuguhin nggak dimakan, menghina namanya. Saya kalau soal makanan bukan. Eh, gua mau jalan duluan. Iya, Pak. Ya enggak, gua kopek gua pakai pet. Waduh, jangan dah kalau gitu. Kalau lo suka ngomel, bener-bener tidak. Begitu bagusan begitu. Bener, enggak, gua perlu bener nih. Panas sekali Pak RT. Bagusan begitu, Pak Teh. Bener-bener kalau ini mau jangan dah. Saya kata jangan. Ini mah bener-bener. Pak RT kepanasan. Ya, ilah. Ini ada kuenya tuh. Ini ada kuenya nih. Tuh, ini dia nih. Pantesin kue sepiring habis. Nen, Ya. Ya, mau biar kok begini, Bang. Lah pakai begini. Sopan dong, sopan. Ini dari salon nih, tau nggak? Hancur dah. Dahlan bisa marah-marah ntar dah. Teh, Orang rambutnya bagus-bagus juga. Dasar orang. Pete. Nah, dapat mainan pada. Nah, ini Pak RT saya. Ai, nggak kuat. Kumisnya. Kalau ngongkong. Ngongkong tuh. Lah nggak kuat ngapa dia ini? Ini, dong. Kenapa? Ini yang tempo hari lo omongin ini. Iya. Bang Lodong main anak kasar. Mainan apa, Pak RT? Hebat juga Bodong. Ya habis saya merasa korban perasaan Pak RT, mertua saya segini tuanya kayaknya cita-cita untuk kawin lagi ada. Daripada orang lain kan mending sama ini kita jodohin. Kagak kali. Amit-amit dia bang, gua. Jangan bikin malu. Ya udah, kemana dulu ketemu sama gua. Habis? Nah, akunya udah bunting. Ya. Wah, udah bunting. Kembali. Ayah saya. Saya maunya sama yang ini aja. Ini. Ya kalau kira-kiranya tahan budeknya sih nggak apa-apa. Mau, Pak RT? Milih lagi. Demen sama Pak RT dia? Hah? Demen. Kenapa? Demen dia sama Pak RT. Siapa? Buset. Iya demen sama Pak RT. Jangan suka ribut di sini. Lu bukan lu saya dipoyokin sama dia. Udah aja kalau ribut di rumah aja, Ge. Dah. Memang apa saya dia? Ribut di rumah aja jangan sini. Ini saya suruh kemari suruh ngapain sih? Ah? Begini Nen, Sesuai janji saya mau kemari, maksudnya tolong bantu saya nih sama Pak RT. Ngapain? Cari si Mamat di mana adanya. Situ kan soal lagu-lagu dangdut apa? Nah. Kembar sering masuk. Mamat mana? Mamat pendek, Mat Neo. Mamat Neo. Oh, anaknya Bu Eti. Heeh. Ngapa emangnya? Nih, kasih fotonya tadi. Eh lu udah tahu nggak temen lu meninggal? Siapa ya? Sintong. Siapa? Sintong. Sintong kacil, ngomong tukang keriting doang, ya pun meninggal udah. Ini RT belum tahu nih. Ini namanya Nancy. Enggak, temen dia Sintong. Kalau dia Nancy, temannya Linda Sintong mah tukang tape. Asal. Nih, Pak RT, potretnya Pak RT nih. Potretnya si Kasih tahu nih. Mamat nih. Batas Mamat. Tolong tuh. Nah, Nah, nih si Mamat nih lu cari, bantu Nih, rumah ya. yang Belum. dicari nih. Terus kalau udah ketemu suruh apain? Bawa ke kelurahan. Siapanya? Mamatnya. Ke bawah kemari. Terus Ya nanti gede-gede kasih imbalan lo. ngapain? Gue ceburin. Ya duit. Nyarinya kemana? Sono, ke Amerika. Sama dia sendiri apa mau bodong berdua dia? Enggak usah dia. Ayam dia mau. Begini bodong. Dia bisa diangkat. Jangan dia dandan begitu. Lah, lu juga dandan begitu juga. Sama jadinya. Iya ini mau gua ini kan kita supaya hasilnya Biar, orang. biar nanti diatur. Ini Masuk pendamping dia, Baba. Lah kok pendamping-pendamping, gue mau ngikut aja kan iseng sama dia. Kagak. Bukan gue so ngatur nih. Iya, Pak. Mau dia doang sama kita. Bener, bener. Dandan supaya nemenin dia cari ketemu gua Tapi masa dia pakai baju hansip kalau nemenin saya Nah. percuma dong. Tuh, Wah, benar, benar. Dandan dia jadi apa? Mau dong saya duit mah. dandan gitu. Ya, dandan gitu. Aman lagi, aman lagi. Tuh, tuh, oke. Asik, ada temennya. Enggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ini kan kita demi keamanan. Kan ini bagus. Bagus, Ya. orang-orang setuju semua. Setuju. Setuju nggak? Ayo sini. Nah, Jadi ya setuju kok kagak setuju. ya. Ayo lah. Ayo kan gua nggak mau dandan begini aja nih. Enggak, buat Jangan. Nanti dia dikasih pakaian sama dia. Gua kan bang gua di jalan ini.